Aujourd'hui, je vous raconte comment j'ai transformé cette ancienne cuve à lait en bain nordique chauffé au bois, absolument parfait pour notre habitation non raccordée au milieu de la forêt. Bah oui, j'adore vivre en autonomie, mais j'aime aussi trouver des moyens d'accéder à certains petits luxes en les rendant compatibles avec nos choix de vie. Et c'est ce que j'ai fait ici et je vous raconte comment tout de suite. Mais avant de plonger dans le vif du sujet, je vous invite à vous abonner et à liker cette vidéo pour dire à YouTube que notre contenu vous intéresse, cela nous ferait vraiment très plaisir. Et maintenant, je vous raconte comment tout a commencé. Au mois de janvier, j'ai commencé à me renseigner sur la méthode Wim Hof et j'ai commencé à prendre des douches froides. Très vite, j'ai voulu passer au bain froid et j'ai commandé une grande baignoire à installer dehors. Finalement, j'ai opté pour une citerne à eau de pluie munie d'un couvercle, ce qui me permet de garder l'eau propre beaucoup plus longtemps. En parallèle, la météo vraiment déprimante m'a amené à me demander s'il serait possible de transformer ma baignoire devenue inutile en mini-bain nordique, histoire d'apporter un petit goût de vacances au milieu de toute cette pluie. On a l'intention d'en construire un vrai plus tard à l'intérieur de notre serre, mais j'avais vraiment envie de réconfort maintenant tout de suite, sans devoir patienter encore des mois ou peut-être des années avant que ce projet puisse aboutir. Je m'étais déjà penchée sur la question plus d'une fois, et donc je savais qu'il est tout à fait possible de réaliser un bain nordique rudimentaire avec très peu de choses. Le principe est assez basique. Il faut un grand contenant rempli d'eau, et celle-ci est chauffée en passant à l'intérieur d'un serpentin en métal, à l'intérieur duquel on fait un feu. Grâce au phénomène de thermosiphon, l'eau présente dans le serpentin chauffe, se dilate, perd en densité et a tendance à monter, ce qui a pour effet d'aspirer l'eau froide par le bas. Ce mouvement crée une circulation d'eau qui chauffe progressivement l'entièreté du volume d'eau. YouTube regorge de gens qui ont réussi, mais aussi d'autres qui se sont bien plantés. Même si le concept n'est pas très compliqué, la question du serpentin n'est pas simple pour autant. Non seulement il faut faire attention à ne pas plier le tube au moment de l'enrouler, mais il faut également choisir le bon diamètre intérieur, la bonne épaisseur et la bonne longueur pour que l'eau circulant dedans puisse se charger suffisamment en chaleur. Et pour le coup, il est très difficile de trouver des informations un peu précises sur le format de tuyau idéal pour cette utilisation. J'avais donc très peur de dépenser de l'argent à l'aveuglette et de fournir beaucoup d'efforts pour réaliser un serpentin mal dimensionné ou pire de le plier et de le rendre complètement inutilisable. J'ai envisagé d'utiliser un refroidisseur de mou, utilisé dans le brassage de la bière, mais encore une fois, je n'avais aucune idée des spécificités techniques à respecter pour un résultat optimal et je n'avais pas envie de gaspiller mon argent dans quelque chose qui n'était pas adapté. Dans mes recherches, je suis tombée sur les serpentins en inox réalisés par Brofuro. Ça convenait parfaitement à mes besoins, mais j'hésitais pour deux raisons. La première, c'est que j'avais vraiment envie de tout faire moi-même, en étant convaincue que ça me coûterait moins cher. Enfin, si je ne faisais aucune erreur, bien sûr. Et la seconde, c'est que Brofuro conseille d'utiliser une pompe électrique pour assurer la circulation de l'eau. Alors que j'avais vraiment envie de construire un bain nordique complètement off-grid qui puisse fonctionner sans aucune électricité. Je me suis donc replongée dans mes recherches et j'ai réalisé que la solution thermosiphon était en fait assez exigeante d'un point de vue technique pour fonctionner de manière optimale et qu'elle pouvait également se révéler dangereuse si je me trompais quelque part. En effet, si l'eau se retrouve à rester trop longtemps dans le tuyau, elle risque d'en ressortir brûlante, voire même à l'état de vapeur de manière très chaotique et ça pourrait engendrer de sérieux risques de brûlure. Mais l'utilisation d'une pompe électrique permet de forcer la circulation de l'eau et d'éviter justement ces risques-là. Donc, puisque l'idée de m'ébouillanter ou de blesser gravement un de mes proches ne me tentait pas des masses, et que l'utilisation d'une pompe électrique semblait être plus sûre pour une personne non expérimentée comme moi, j'ai décidé d'opter pour cette solution. En plus, je savais que j'avais une pompe de ce type qui traînait quelque part, et que si elle devait rendre l'âme, je pourrais en trouver une autre pour 3 fois rien sur le bon coin. Et au pire, si le bain nordique n'était pas un succès, je pourrais toujours utiliser le système pour chauffer notre petite piscine en été. J'ai donc commandé un serpentin chez Brofuro, ainsi que les accessoires qu'il propose pour adapter le serpentin au tuyau de 32 mm de diamètre. Je n'ai pas commandé de tuyau chez eux, car j'en avais acheté l'an passé pour la piscine, mais j'ai réalisé plus tard que le mien n'était en fait pas idéal, car il n'était pas sécable avec des extrémités lisses pour les colliers de serrage. Heureusement, j'ai réussi à me débrouiller avec les différents éléments que j'avais de piscine précédente, mais je vous partage l'info pour ne pas vous faire avoir à votre tour. Et j'ai profité de ma commande pour négocier un code promo pour les spectateurs de notre chaîne. Avec le code ELENA5, vous bénéficiez d'une réduction de 5% sur les serpentins et les autres accessoires proposés sur leur site. Une fois tout le nécessaire rassemblé, il était temps de passer au montage. J'ai sorti ma baignoire,
dans laquelle j'ai percé 2 trous au moyen d'une scie cloche. J'ai installé des embouts à visser venant d'un kit de connexion pour citerne d'eau de pluie, sur lesquels je suis venu serrer des robinets d'arrêt pour piscine. Cette précaution avait pour but de pouvoir déconnecter si nécessaire le serpentin sans laisser toute l'eau s'écouler de la baignoire. Ensuite, j'ai eu le plaisir de trouver une utilité à ce vieux tambour de sèche-linge qui traînait dans mes affaires depuis des années. Si vous n'avez pas ça dans vos trésors, rassurez-vous, ce n'est pas indispensable, mais c'est juste très pratique pour contenir le feu, en plus d'améliorer très probablement le rendement calorifique. J'ai positionné 2 briques dans le fond, et je suis venu présenter le serpentin en inox afin de marquer les endroits où je devais faire des trous pour faire passer les extrémités. Une fois les trous percés, j'ai installé le serpentin, et j'ai installé les raccords à bague de serrage. En fait, la bague se comprime contre le tuyau lors du serrage, ce qui permet de rendre la connexion étanche sans soudure. Ensuite, j'ai ajouté les raccords Geka qui permettront de connecter ou déconnecter facilement les tuyaux et le serpentin grâce au système de verrouillage à baïonnette. Nous avons installé 4 blocs pour permettre à l'air de circuler sous le feu, placer le tambour dessus et positionner la baignoire sur une palette plus ou moins de niveau. Il ne restait alors qu'à connecter la pompe. Dans un premier temps, nous avons choisi d'aspirer l'eau par en haut et la réinjecter par en bas afin de permettre un brassage optimal de l'eau. Spoiler alerte, c'était une mauvaise idée, mais ça, on le comprendra un petit peu plus tard parmi d'autres problèmes. Une fois tout installé, on a enfin pu remplir et constater les fuites. Trou trop grand ou embout trop étroit, ça dépend du point de vue, toujours est-il que ça fuyait. Cette solution n'allait clairement pas faire long feu, sans mauvais jeu de mots, mais elle tiendrait au moins le temps de ce premier test, alors on a continué. J'ai donc mis la pompe en marche après l'avoir amorcée et j'ai allumé le feu en surveillant le thermomètre. Très vite, j'ai constaté que l'eau revenant du serpentin était en moyenne 4 degrés plus chaude que l'eau du reste de la baignoire, ce qui était super encourageant. Et incroyable mais vrai, il n'aura fallu que 2h20 pour passer mes 200 litres d'eau de 13 à 40 degrés. Tellement efficace qu'on a été obligé de remettre de l'eau froide avant de pouvoir rentrer dedans. Et pour être tout à fait honnête, j'ai passé le reste de la soirée à profiter de ce mini bain nordique avec mon compagnon, tout en lui exprimant de 1000 façons différentes ma satisfaction d'avoir réussi ce coup de génie digne des plus grandes inventions du millénaire. Ouais, rien que ça. Malheureusement, il a bien fallu se rendre à l'évidence et constater que tout n'allait pas à la perfection. En plus des nombreuses fuites, il y avait une désagréable odeur de plastique brûlé. La baignoire se déformait sous la pression de l'eau et son volume était problématique. Même si on parvenait à y rentrer à 2, c'était quand même très serré. De plus, en entrant, on la faisait immanquablement déborder, ce qui nous faisait perdre beaucoup d'eau qu'on avait mis tant de temps et d'énergie à faire chauffer. Les jours suivants nous ont également rappelé que l'absence de couvercle ne permettait pas de garder l'eau propre facilement, même avec une housse. Mais le résultat était tellement agréable et encourageant que j'ai décidé de trouver un nouveau contenant plus spacieux et capable d'accueillir toute la famille. J'ai évidemment d'abord pensé à convertir une cuve IBC, comme la plupart des gens sur YouTube. Cette solution est super, mais elle nécessite vraiment de faire un habillage bois si on veut éviter le look redneck. Et je n'étais pas tout à fait certaine de mes capacités sur ce coup-là, sans parler du temps considérable que ça allait nécessiter, et j'ai donc cherché d'autres solutions. J'ai regardé les bassins pour étangs, les abreuvoirs pour animaux, les cuvelles de maçons, les vieilles baignoires, les vieux jacuzzis au moteur cassé, et de fil en aiguille, je suis tombée sur des annonces de cuves à lait en inox d'occasion. Si j'ai bien compris, il s'agit de cuves en inox double paroi, dans lesquelles on mettait le lait après la traite pour le refroidir rapidement en faisant circuler de l'eau glacée à l'intérieur de la double paroi. En plus d'avoir des volumes intéressants, ces cuves en inox avaient l'avantage d'être ultra robustes, d'avoir une histoire et un look original, et de pouvoir potentiellement servir de base pour le bain nordique qui sera un jour construit dans la serre. Du coup, même si c'était clairement plus cher qu'une cuve IBC, j'en ai discuté avec mon compagnon et on a décidé de tenter le coup. Il ne restait qu'à choisir le modèle. J'avais trouvé 2 annonces. La première était une cuve circulaire d'un volume de 600 litres, propre et munie d'un couvercle. La seconde était une cuve rectangulaire d'un volume de 800 litres, sans couvercle et qui avait l'air d'avoir besoin de pas mal d'huile de coude avant de pouvoir être utilisée. Comme j'avais du mal à me représenter les dimensions, je les ai tracées sur notre terrasse en essayant d'imaginer 3 personnes dedans. Cela ne m'arrangeait pas, mais il a bien fallu me rendre à l'évidence. Il fallait prendre la cuve rectangulaire. Quand mon compagnon l'a ramenée, j'ai vraiment réalisé à quel point elle était grande et combien le nettoyage allait être long et fastidieux. Alors j'ai frotté.
Frotter et frotter encore, millimètre par millimètre, toute la journée. Ce n'est qu'à la fin de la journée, au bord de la tendinite, que j'ai pensé à l'outil miracle, le grattoir pour vitrocéramique. Pour un maximum de confort, j'ai aussi demandé à mon compagnon de disquer la partie centrale qui n'était pas utile. Pour la circulation de l'eau, j'ai eu le bonheur de constater que je pouvais coincer un des robinets d'arrêt dans le trou d'évacuation de la cuve. Et pour le retour de l'eau chaude, comme je ne voulais pas devoir percer à travers la double paroi, j'ai décidé de simplement faire un coude avec le tuyau et de le faire se jeter dans la cuve. Pour le maintenir en place, j'avais d'abord commandé des aimants, mais cet inox n'est pas aimantable, donc j'ai utilisé des ventouses de vitrier à la place. Vous constaterez que cette fois, on a préféré aspirer par en bas et rejeter par en haut. Ça évitera que le niveau de l'eau puisse descendre en dessous de la bouche d'aspiration après un débordement, comme on a pu avoir le coup avec la version précédente. Du côté du foyer, il n'y avait que quelques modifications à faire. Enlever le joint en caoutchouc qui avait provoqué l'odeur de plastique brûlé, et dont je n'avais pas connaissance jusque-là, et remplacer les briques traditionnelles par des réfractaires. J'ai aussi essayé d'installer la pompe dans un petit meuble et de l'isoler phoniquement avec des chutes de mousse pour moins entendre le bruit pendant qu'on est dans le bain. Mais je vous épargne le suspense, cela n'a pas changé grand-chose. Par contre, ça permet d'y poser son verre, et ça, c'est très pratique. Il ne restait alors qu'à faire un dernier nettoyage avant le grand remplissage. Malheureusement, j'étais aussi en train de vider et nettoyer nos cuves d'eau de pluie car l'eau stockée n'était plus assez propre pour l'utiliser. Du coup, j'étais un peu bloquée. Heureusement, le lendemain, la météo a annoncé un déluge. Il était trop tôt pour remplir nos cuves d'eau de pluie qui n'étaient pas encore nettoyées comme il fallait, alors j'ai pris un raccourci et j'ai détourné la gouttière pour qu'elle se jette directement dans le bain nordique. Il a suffi de quelques heures pour qu'il soit rempli à ras-bord. Cela a amené quelques crasses au passage, mais ça m'a permis de réaliser qu'un autre avantage d'utiliser la pompe pour piscine, c'était de pouvoir filtrer l'eau et la garder propre. Bon, il a fallu nettoyer le filtre complètement encrassé après ça, mais c'était vraiment un moindre mal. J'ai alors vidé 200 litres pour n'avoir que 600 litres à chauffer, et j'ai lancé un feu que j'ai alimenté pendant plusieurs heures. Au bout de 5 heures, j'avais gagné 22 degrés, soit une moyenne de 5 à 6 degrés en plus par heure. Il me semble que pour les jacuzzis électriques, le gain de température annoncé est souvent de 1 à 2 degrés par heure, donc j'étais plutôt impressionnée. En ce qui concerne la consommation en bois, mes mesures actuelles donnent une moyenne de 1 kg de petits bois pour chaque degré en plus dans 600 litres d'eau. J'ai prévu de faire d'autres mesures pour comparer la consommation entre une chauffe rapide au petit bois et une chauffe plus lente avec des plus grosses bûches. Je partagerai les résultats quand ils seront disponibles dans le document qui sera à télécharger en description de la vidéo. D'ailleurs, je vous y partagerai également un ensemble de rappels importants pour votre sécurité et celle de votre matériel, issus de la FAQ Brofuro et de mon expérience personnelle. Et voilà comment je me suis retrouvée à me baigner dans une cuve à lait chauffée au bois. Je suis vraiment ravie du résultat. La cuve est ultra spacieuse, même quand on est à 3. C'est super confortable en bain nordique, mais également en tant que piscine quand le soleil veut bien se montrer. Ma fille et mon filleul ont adoré la piscine à 26 degrés. En parlant de soleil, on a d'ailleurs constaté avec bonheur que la cuve exposée au rayonnement solaire avec la bâche à bulles par-dessus chauffait toute seule, en faisant gagner jusqu'à 5 degrés à l'eau, soit l'équivalent d'1 heure de feu. Pour garder l'eau propre, j'ai réalisé une structure avec des quadros, par-dessus laquelle je glisse une housse étanche pour meubles de jardin, en attendant d'avoir le temps de créer un vrai couvercle isolé. Je fais tourner la pompe dès que j'y pense, et je suis vraiment super contente d'avoir opté pour cette solution, qui permet non seulement une bonne circulation de l'eau dans le serpentin, mais en plus de garder l'eau propre le plus longtemps possible, ce qui n'est vraiment pas négligeable dans notre situation d'autonomie en eau, où il n'est pas envisageable de gaspiller l'eau et de la remplacer dès qu'elle est sale. Je ne suis pas encore une experte en matière de traitement de l'eau, donc pour le moment, je me contente de surveiller le niveau de chlore pour éviter que l'eau ne tourne au vert malgré la chaleur. J'espère que cette vidéo pourra donner le courage à d'autres de se lancer dans l'aventure, car c'est vraiment à la portée de tout le monde. Soyez créatifs dans le choix du contenant et envoyez-nous vos photos. N'hésitez pas à poser vos questions en commentaire et n'oubliez pas de liker la vidéo et de vous abonner pour nous aider à faire évoluer notre chaîne. Votre intérêt et votre soutien nous touchent énormément et on se réjouit de vous retrouver très bientôt avec une nouvelle vidéo qui parlera cette fois de conservation alimentaire. Et il ne reste à présent qu'une seule question en suspens. Que vais-je pouvoir faire de ma baignoire maintenant ?